Puthot manjalong indeng crazy kechok PGR VGR apartment kachesong pontu. Kechia so aphan ki plungun ji kalisi bangkre ke thom akichia so dum di purong so pialong behana ki claim japhan ke bangtu. Pinyada pa birtalong penili sami dengmir kiling pi non birtang ton pen arjuponik tha. Puthot manjalong indeng crazy kechok PGR VGR apartment kachesong pontu. Kedam tang arkoni phain koi rapliar ni manja hitialong puthot sodak pen indeng crazy phong song thorom chipu pe pen PGR VGR along lealam kia puthak songja potum pen kachesong asai kedeng pontu. Bangso kachisong pona porahut kachisong asongja potum pen kaninje pona tengki kedam tanga porahut MLA dorsing rong hang pen kachisong asongja potum achu kachisoy sendela lekachi kachisong atumke aphu heno anihu gachirilo anparta KATV surjurong far social media long ki pudun sendela lekachi kraya karbiatum wir tetta karbia khai ke virvi pukaninje ponsedami PGR VGR lapen karbia khai farman kachisong ington bon pelu pusi ningje pon song ma kapri kalilon ningkan si nang playing at lonon taminon anta karbiatum hai helang ningkan si nang playing at lotan non anta karbitum jok jelang laben karbitum katherak nang kang tinga tu sigdo nang kosi karbi kachesong karbia mai lapen arong prek jam acha tailong lapuson akhir do sak dos chesong depen labang so ninia parman habar tina hichia long kedam kachesong long kri sinang playing lo lasi labae kapri kalin non anta tim karbinong kachariatum ke kem nang yatum lapen karjap nai tum ar jap jidet kem kedet posi pini tum chesong nang kop ko mane partivan kelang selet mane BJP a congress e PCLC a congress api ASTC ban kelang selet pulam keri nili tum ke karbia long le bang rai nang pola pen jok nang po hala so karbia long le ke rai tek thedet ke jok jidet pot bang si pini tum dak chesong nang kok lo lapen an par bang de ili tum non dak la PGR long eviction ke claim de keli la so eviction ke claim ke la ke ning hang de pini dak lemun pini sub judice pubam da sub judice kona lo de uttor borbilong edak sub judice kali ke tang de pini uttor borbilong people claim ke pini sub judice puda high court pen ke hem eviction claim bi thabs ninge chotlang hem eviction claim bi thabs ninge ton tame alang tum illegal encroachers pusi sarkari borgamura order cancel hoge tang te pini pawan kumar rai pini post koson seda hotarli somen do pomlo pini hadak illegal encroachers aron re pen ke do pulotan pini hadak kapre ka ke chitung koson si pini hotarli somen do pomlo jong si aron re si atum alang tum birita kang pailo pulotang te alang tum tender ke kol fencing ki hingji aron re men si ke do pulotang te pini arnia people seda trading license mangdang thante detlo apodlo serang hoi long ni long ver nang gilang pelotang terata siang tong da mela tum arju sigin mi tema rada tum selang tum kacha toy pina ke matedi rada tum kacha toy pelotang rada tum phana man peng bang tum khang sigin mi kali diga lang lang bang alang tum kapin chata malang bang ke pini baca tak ter sigin mi pini ili tum lake karbiang anglong arat aphan fi alang tum lamcha ka chipi ke tharli pu polam theke lake ili tum ingul bahini phanang hangong le kan ningji gali ke setami ku pi pot pining ta mai de alang ni tum hala PGR VGR long ki do jase mepet ki ong dung bang free cap sosia mulu ka tum avut abang habidat nang pu ka phiri pen tong tum te mai dat mala bang ta si honthi me ka phiri bang lata ke si lapen pini BJP government ka lake Hinduism ka pathe party pina posi karbiang long la bang so atomo nanga palut jip hantong lang tum ke claim ma khai so phanang ke bersit nang ka pivir eji phanong tum bidigiri ma hala bang ta chini se ke me non la so bang no si nili tum bang ke pini song ampang celang pet pen ke bang jelang ari sue jang tum akai mate obikimi tum future ka chechar det apot fin tum ke la ka chesong bang kala keng ton pon pe lo PGR VGR anpart akar beng long atokan mo jong si komani akar bia hem jong si komani keng sang asu tum nanga cherai bor ida do plot hadak tum ka chesong bang tum ke seking pola bang ke ahok KAC ke charia tum alam chaka teng pen pinpur dam polote ningkani si pleng era phita eviction asaya phan ke chak ke arni partang lo lasi laswat teng pen mathadam pulute political party ale aphan ke pathia joini si ke chia so tum aphan tharle hai hidet lupusi lit song rong phar ahin pen lamthi chepaklang pon anparta kachisong amaya long kidun akes e atum ke ahok akes e kali pupen chenglok kachisong asong ja po atum aphan me henunu nakarbok dona larke kachisong along RD le nang pidunun chisong ra pet lo nang pusi khorsing terona hin pen pherang kya thengno long pen ningje pon mene idala so right bang pente la dak karbiang long rat tum right sa bang si jasmet pet ke thela se alang litum la bang si pet the nai pusini litum tune pen lan par sitame non ang deng la so sit in demonstration du ko ka pisi tame
Karbi Anglong Autonomous Council kacaria bang puatum authority atum labang so song atum ben la kache song atum ben kacingki kache thanja pan thang aning ke hang tipek langke la sila so cingki tame la sipini labang so kache song hong long pen council authority duman ka choning ri ke ko pilmalang litum la so kache song bang puatum pen kache song organization atum pen jasma KSA la pen ke KSYC pen other allies tum pan ke galang litum formal kacingki ke chetanji ban formal alu pili asonte hino ne pusi nili matha lan parta ladaka sona lam ka peklang do aja tum bolo da ke KSA ka chikrong KSA bula ka chikrong KSA bula lang litum han puitela ahoka abinong KSA tum nangbar noi alang litum nangbar melu kenon jong sinang tum khe farman si karja pasi KSA pulong te gopilama mane political party phali mane particular leader phal farman le karja kali pulote alang litum nangbar melo lapena jaga tum pulo ladake nilitum ala ASDC youth front tum bensita mekaning je bangke ladake hijack pondet pusipu hijack jelo wangoi nangli tum afisinil tum kadoka beta dulo ka hijack nang ya News Report KATV News. Non chot la pen kai ki chot kali karbiang long along aron repen ki do tuma phan mate PGR VGR along ki do tuma phan tharle et nang jipu karbia khetum kache song kai ki ta KSA KSYC pen chenglok kache song songja atum long ri long pat kache rai kom nang jipu arni bang do de sang si pen che song bom bonta la puson ki chia so phan karbiang long alo pen plung et jipu kache song bom apora hutti Bihar pen Bihari akhe bang cricket homatum kedam tang R25 incorrectly arni dipurong sopialong thang ki choklim aronalo abe pin pen beha bepar ki claim ji nang palisi beha ki claim ji aphan kabor ipon bang cricket hom angtan pen ki bang akhichia sotum jasimet dipurong sopialong beha na ki claim ji aphan statistic apora hut KATSSA asongatum thekun longsi ki claim kedam abang thangdu jekti Dipu Municipal Board Chairman aphan information ki pachinya lo bajoy damna Kadom rada tum nilimen Napoleon ingti nili da katsa lumajong lo president iklo la sipini nang litum han dak nang ke hang nang kok bana jo phanang ko alama ngala pulo pada por phai baji isi malap nilitum isi information lo lo ja bahera pen illegal migrate nang kuri pen wangsi dak difu market angkang ardu itu municipality board angkang ardu silatum illegal business ke claim hasi ke ba la sila so information lo puthar nilitum dunlo spot long dunlo amuni tum han non itum dak town committee officer ni tu vaniglo municipal board an wangiglo la sila so puthar bangke ni tum na puthui bangke illegal hormunang kewan lo ba illegal migration la tum dak piniani la tum bahera bihar ben sona pirtheven banglo bangkep so semni la tum wanglo la tum wang det pen dak nilitum arjuat nilitum karjudu na teng putang te alang tum hormu bang ikdera pinil kopisi ke claim ji punitum arjulo amala tum mana cha bangke nilitum dak la so hormu iklote abahera ben ako hormunang bantu pidi dito na puthai thubom dito lasi kedo ke koson lonte bata nili tum arjuitlo kedo bangala tum bhara hendi churi gom ta tar mane la tum ke pini dak aking kam nang chipi tang lo pini hormu dang jor tang lo pena pili to long le danai thi potum jasimet dipurong sopialong behana ki claim ji aphan bang cricket hom akhichia sotum ke bang truck registration number laki BR 1BL 2051 han lokusi jokpon Militum alang litum han teknolong pen dak militum difu municipal board an information ang pilo. Taso information ang pilo da pen militum han tax officer pensi ba inspector pensi alang litum han gute aron ahormu kupipi ma an ke tax officer se oji pulo. Taso na taxi bahira pen kewang. Bihari atu dopik tasi karbiang long kang pialong alang litum kapek sonsuria business na claim. Thang mane trading license avipin na pen BRC avipin aron atang alo avipin ben alang litum business nang claim bom tasi la bangke alang litum mangke isi bangke da karbeng long lo mane boha nake do duni phansi alang litum kachisik do da solong bangke ni litum chidonun thek posini tum katsa song pen chepaklang lo tasini tum non chisik pon lo dak dipu municipal board lo information pidera pin ni litum tax office long ha setami information pale po
department atum copy tong action engine labang kini litum chong hong lundit po News Report KATV News. Kiramtang Arkoni Painko Repli Ani Bokajan BCC Asai Hemalong Assam Pradesh Congress Committee Tumpen Jai Bapu Jai Bhim Lapen Jai Samvidhana Jai Me Kidengpo. Lesson si bang so melong modon sing Johana hin pen mai chari ponsi ring sing timunga hin pen aluhi ke patini apor en ponsi me athepi alama puthak than piklat po bang so melong aluhi sar pom man pen XPM Jagat Singh ki kachitong dunalong BP ke ADCC Samson ki Chief Sevadar ke ADC Surendra Singh GS ke ADCC Militeron P Bokajan Block Mahila Congress Jun Militeron P KYC Anparta Manpen ke do kethi ke dingatung chitong dun pen mayor di pide সকলে সংবিধান তৈয়াৰ কৰিছে যিসকলে দেশখন চলাব কেনেদৰে চলিব লাগে সেই আলোচনা কৰিছে আৰু তাক উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলত সক্ৰিয়াকৈ আকৌ বেলেগে চিন্তা কৰিব লাগিব সেইকাৰণে এই শিখ চিভিল কথাটো যেতিয়া আহিছে শিখসকলক হিন্দুসকলক গাৰো জয়তীয়া ঠিক সিডুল এরিয়া বনাই দিলে যেটা কার্বিয়াং লোক মানাসক ঠিক সিডুল বনাই দিলে তার পাছত অসমত বেলেগ বেলেগ ভাষা যেতিয়া ভাষাবিলাক বেলেগ বেলেগ যেতিয়া সেইকাৰণে কিছু কেইটামান নতুন ৰাজ্য গঠন কৰা হৈ গ'ল বগালেণ্ড ছেপাৰেট হ'ল মিজোৰাম ছেপাৰেট হ'ল মেঘালয় গাৰো জয়ন্তীয়া আৰু কি আছে খাচী এই তিনিটালৈ অটোনমাছ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিললৈ বা কাউন্সিললৈ তেখেতসকলেও ষ্টেট হৈ গ'ল এতিয়া অসমত থাকিলে কাৰ্বি আৰু কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা এইটো এই সংবিধান সেইকাৰণে আমি সংবিধানৰ কথা আমি পাতিছোঁ শিখ চিডুল থকাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলঙত বাচি আছোঁ নহ'লে নাবাচিলেহেঁতেন ডিমাচাসকল নাবাচিলেহেঁতেন আৰু এই ভাষা লৈ যদি ৰাজ্যবিলাক যদি গঠন কৰিলে হয়তো অসমীয়া নাইকিয়া হ'লে Bangso melong ke paman pon bom aporahut Bapuji Mahatma Gandhi Bharat adet ke jokwan Japan mate British areng kelok atuma keng pakarom pen nang pajok ke kangsi pini rengdok rengi pen Bharat adet pia ratato ke dolonglo alam thi thai ko aputak ke pon Bharat adet ki kem kerang pon Japan aron ke pathikon Constitution of India Dr. Bhimrao Ambedkar Bharat adet adet ke do anakhe kesu lapen inglonga sopan panongsi Signal to the Constitution of India who haitu Selampon. Ahok bonta non kichari bom asolkar BJP RSS atum aron equate. Constitution aron kar kanten democracy aron republic anpata tribal akhepan kachine ke kai kita langden tongki. Itokki tipit no pusi. Bang some long jongpon. Ke Joy Bapu, Joy Bhim, Joy Samvidhan. La alam thepen sipini itu program dak deng pon lo alam thepi alam bang kele hen lo non Bharat adet pi Assam adet lapen Karbi Anglong iltung ka chini vek nang yalam bang kele hen lo non constitution aputhak সংবিধান aputhak BJP atum isi akai tek isi dolo la tum bang kema tha bang ke Constitution ke lari po. Lasi dum Congress party pen bangke ake hai Rahul Gandhi alangli Bharat Jodo Jatra pen alam the pangdak bom lo la pen result thek long lo kadu ta buji lo lasi BJP atum is bar 400 par bu kaningje abang ke block lo ke opposition atum ba India alliance tum ke hai ang deng lo bangke la jong si 400 ahok hak long pop 400 jong si la tum MP long pop tang pute constitution kelar po constitution kelar lo putang te Bharat adet bangke prunjan eji la pe Ladakh Karbi Anglong ili tum adet chelang sina Ladakh 6 schedule areas 6 schedule council do ili tum autonomous state hang bom 244 nangji pu no kadu kabieta la bangke Karbi Anglong rat ning ke hangalam lo lahe an ta pavidet po a constitution kelar do 6 schedule ta pavidet po 244 ke heluving alam lo Karbi arat Karbi Anglong arat ta chine alam lo la sinon a program abangke constitution
aphan kiraikom constitution ansu se pangtai phan lapen Bhimrao Ambedkar lapen Mahatma Gandhi alang phan chiki mo pensi pina program ke kideng pon kibang jilang apor satami kena hok the tanji athe pinpor dami manipur along khei sotum ki charbo puthak satami piniarni anta jut on e plengon ac dola bonta labang soron thama along piniarni anta BJP sarkar atum pen pangsamdon thekthela tangte lapuson khea phan kirai kom abe pulote radatum BJP along pen che pahailo nang popusi klardak pen ningje pon news report KATV news Pinia Berta ke Lansi Kangton pon iklo. Domi thak me Kardong.